Hai, jumpa lagi di cerita Lisa. Kali ini guys, Lisa lagi ada di apa ya, bumbu ireng Yusan dan Lisa lagi mau buka puasa. Lisa buka puasa bareng sama temen Lisa dan tadi udah dipesenin, nggak tahu pesen menu entok, intinya menu entok dan seperti ini ternyata bumbu ireng Yusan. Oke, ini adalah menu yang udah dipesenin sama temen Lisa. Ada entok goreng bumbu irengnya ini, kemudian ada terong, ada tahu goreng, ada sambelnya juga. Nah, ini es teler, kemudian pesan teh manis dan es teh, dan air mineral. Oke guys, sekarang Lisa mau nyobain si es teler yang tadi udah dipesenin sama temen Lisa. Kira-kira seperti ini. Jadi ini ada isinya ada buah alpukat, kemudian ada degan atau kelapa muda, terus dicampur sama susu kental manis, kemudian sama es dan nggak tahu apa ada santannya atau enggak. Oke, sekarang mari kita coba. Enak guys, ini dicampur dengan santan juga, kemudian manis banget karena si susunya itu banyak. Oke, sekarang saatnya Lisa nyobain si entok bumbu irengnya. Kira-kira rasanya seperti apa sih bumbu ireng dari Yusan ini? Ini makanya gimana ya? Ternyata ada tutorialnya guys. Tutorial cara memakan bumbu ireng Yusan. Jadi cara makannya itu sisihkan entok atau ayam atau telur dari atas nasi yang sudah disajikan. Kemudian campurkan bumbu ireng dan sambal dengan nasi panas dengan penuh perasaan dan cinta sampai merata. Oke, kita praktekkan. Jadi sisihkan dulu entok, kemudian tahu, kemudian terong, dan kita aduk rata si bumbu irengnya pakai tangan di apa sih namanya, di penyet-penyet gitu biar sampai rata, di penyet-penyet, diaduk dengan penuh perasaan cinta. Ini Yusan. Ini ya. Tapi ini sambelnya serem banget. Sambelnya serem banget, kelihatan nggak sambelnya tuh? Sambelnya serem. Oke, ini sudah beberapa rata ya. Ini masih ada sedikit. Coba ya. Kira-kira rasanya seperti apa? Nasi sama bumbunya dulu, bisa mau cobain. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi seperti ini rasanya sih, bumbu ireng. Soalnya ini kan termasuk si bumbu ireng Yusan ini kan termasuk tempat baru di Pemalang. Jadi Lisa baru sempat nyobain kesini sekalian bukber sama temen Lisa dan cobain ini si entoknya. Si entoknya itu lembut, lembut banget, kemudian nggak alot gitu. Saya cobain bumbu irengnya lagi. Nggak tahu sih ya, ini
Dia pakainya bumbu apa Lisa nggak ngerti, cuman rasanya di sini dominan asin. Kemudian mungkin yang hitam-hitamnya ini dari keluak kali ya. Kemudian ada kayak serundeng gitu sih, cuman ini dominan asin. Tapi enak. Oke, Lisa lanjutin makan. Ya, nih, si entoknya tuh lembut banget. Jadi dia kayaknya sebelum digoreng dia direbus dulu, diungkep dulu dengan bumbu. Jadi sampai berapa jam gitu, kemudian sampai benar-benar empuk banget. Tapi perpaduan antara entok dengan si bumbu irengnya ini tuh pas guys, jadi tuh enak. Jadi nggak berasa asin banget kalau dicampur dengan si nasinya, kemudian si entoknya juga. Tahunya, oh ya teman Lisa udah makan duluan, dia udah habis duluan. Jadi dia lagi sholat dulu di musola. Udah sholatnya. Kok terongnya nggak dimakan? Sambalnya pedes banget guys. Sambalnya disisihkan aja sambalnya. Apa? Adalah. Nonton ya guys. Sambalnya pedes banget guys. Enggak kuat. Sama playboy, playboy. Hah? Kenapa? Mana? Mana? Yang kuat sama kamu. Super gitu. Terongnya enak guys. Terongnya buat aku. Dapat terong lagi. Bapak-bapaknya ngeliatin guys. Bapak-bapak yang di belakang tuh ngeliatin.
kenyang. Terongnya enak. Terong. Oke guys, nasinya udah habis. Bisa mau lanjutin ngabisin entoknya dan sama mimi es telernya. Ini cerita Lisa dan sampai ketemu lagi di cerita Lisa berikutnya. Dadah.